Kalau kita membuka satu surah yang banyak di dalamnya terisi kisah para nabi dan rasul yang disebut sebagai surah Asy-Syu'ara. Dalam surah Asy-Syu'ara ada disebutkan seperti perkataan Nabi Muhammad ini pada 5 tempat Allah letak dan garap secara berturut. Bukan maksudnya ayat 1, ayat 2, ayat 3, ayat 4, ayat 5 berturut demikian. Tidak. Tetapi dalam satu surah tu 5 kali pada berlainan tempat dan ayat Allah letak ayat yang hampir seperti yang disebutkan oleh Nabi. Tetapi kelima-lima ayat ini tak berubah dari sudut makna. Tak berubah walau satu sudut baris, tak berubah walau satu sudut huruf, semua persis sama. Anda boleh merujuk dalam surah Asy-Syu'ara ayat 109. Ada ayat 127, ada ayat 145, ada ayat 164 dan ada ayat 180. 5 kali Allah ulang perkataan yang sama. Wa ma as'alukum alaihi min ajr in ajriya illa ala rabbil alamin. Aku sesekali tidak pernah meminta upah, imbuhan dan imbalan terhadap kerja-kerja dakwah ini kecuali apa yang diharapkan oleh aku ialah rahmat dan redha daripada Allah Subhanahu wa taala. Siapakah sebenarnya yang mengucapkan bilah-bilah perkataan ini dalam jumlah-jumlah ayat yang disebutkan tadi? Ayat 107 disebutkan oleh Nabi Nuh alaihi salam. Ayat 127 disebutkan oleh Nabi Hud alaihi salam. Ayat 145 disebutkan oleh Nabi Saleh alaihi salam. Ayat 164 disebutkan oleh Nabi Lut alaihi salam. Dan ayat 180 disebutkan oleh Nabi Allah Syu'aib alaihi salam. Dan walaupun tidak disebutkan dan dinisbahkan pada Nabi dan Rasul lain, adakah ini bermakna Nabi dan Rasul selain 5 yang disebut mereka meminta upah atas dakwah mereka? Juga tidak sekali-kali, tuan-tuan. Dan bila kita mengembalikan kembali nostalgia kepada 5 kisah para Nabi ini, kita dapat melihat yang pertama digambarkan oleh Allah tentang satu umat yang disebut sebagai kaum Rasid, iaitu kaum Nabi Allah Nuh alaihi salam, yang mereka telah melakukan satu pelanggaran dan pendurhakaan yang paling besar yang tidak pernah dibuat oleh umat-umat sebelum ini, iaitu menduakan Allah, mensyirikkan Allah, mempersekutukan Allah dengan mengambil jalan, iaitu menyembah patung-patung berhala, menyembah tokoh-tokoh yang diidolakan pada zaman mereka. Ya, kita akui sejak zaman Nabi Adam alaihi salam memang telah berlaku dosa-dosa yang dilakukan dan dikerjakan oleh tangan-tangan manusia. Tetapi tidak ada lagi umat yang mensyirik dan mempersekutukan Allah Subhanahu wa taala. Seawal kisah anak Nabi Allah Adam sudah berlaku kes pembunuhan yang melibatkan Habil dan Qabil. Dan mungkin ada dosa-dosa lain yang dilakukan sampailah ke zaman umat Nabi Nuh. Itu adalah kemungkinan-kemungkinan dosa yang dilakukan manusia, tetapi tidak sampai mereka terjebak kepada dosa besar mensyirikkan Allah, satu dosa yang disebutkan sendiri oleh Allah tiada ampunan baginya. Bagaimana ini boleh dan bisa berlaku? Kerana terlampau menyanjungi tokoh-tokoh orang-orang soleh yang hidup pada zaman mereka. Yang disembah ini bukan orang-orang bawahan, yang disembah ini bukan tokoh-tokoh biasa, tetapi yang disembah dan diidolakan ini adalah manusia-manusia hebat, manusia-manusia yang dipenuhi karamah, kurnia dan keistimewaan oleh Allah, yang disebutkan di dalam surah Nuh, seperti Wad,
seperti Suwa, seperti Yaghus, seperti Ya'uq dan seperti Nas. 5 ini jelas disebutkan nama mereka oleh Allah adalah manusia-manusia saleh, yang mana sebelum ini sekiranya mereka menghadapi kesempitan dan kekangan di dalam kehidupan mereka, mereka mendatangi manusia-manusia soleh ini untuk minta didoakan, kerana doa mereka dimakbulkan oleh Allah. Apa saja yang didoa pasti diterima, apa saja yang didoa pasti dimakbulkan oleh Allah. Yang nak jadi masalah dan kisah ialah bagaimana ketika Allah mewafatkan dan mematikan kelima-lima tokoh ini. Ada 2 riwayat, 2 version berkenaan dengan kisah mereka. Riwayat pertama menyebutkan Allah mewafatkan mereka seorang demi seorang selang sebulan. Maksudnya bulan ni mati seorang, bulan depan mati seorang, bulan depan mati seorang, bulan depan mati seorang, bulan yang terakhir mati kesemuanya. Riwayat dari version yang kedua bukan sebulan seorang, tapi mereka diwafatkan oleh Allah setahun seorang. Tahun ni meninggal, tahun depan meninggal, tahun ketiga meninggal, tahun keempat meninggal, tahun kelima meninggal. Bila tamat dah riwayat kehidupan mereka di atas dunia, bila umat-umat yang pernah hidup di kalangan mereka ni menghadapi masalah, menghadapi kekangan dan permasalahan di dalam hidup, mereka tak ada tempat dah mereka nak pi tuju. Dulu ada orang baik, ada orang soleh ni kita minta tolong doakan untuk kita. Tapi lah ni tak ada dah. Kita dah kehilangan mereka. Akibatnya mereka mendatangi kubur orang-orang soleh ni, mengenangkan nasib mereka yang sudah kehilangan. Jadi ketika inilah Pak Cik Tan, saya sebut kelas lah tu, Pak Cik Tan tahulah. Tahu ah Pak Cik Tan? Abang Tan lah, saya Tan. Mari Pak Cik Tan, dia menyamar sebagai manusia. Dia cuba merungkai permasalahan nak melepaskan isu ini daripada kehidupan kaum Nabi Allah Nuh. Lalu dia sebagai carpenter, sebagai tukang buat patung, dia menyarankan kepada kaum Nabi Allah Nuh alaihissalam supaya dibina patung-patung dan diletakkan di tempat-tempat istimewa, special dan selalu di mana ulama-ulama besar ini berada. Tujuan yang pertama just nak mengenang. Tujuan yang pertama just nak mengingat. Tetapi lebih jauh bila tidak diperingatkan kepada generasi demi generasi yang ada, yang akhirnya patung-patung ini mula dikalungkan. Patung-patung ini mula diritualkan. Patung-patung ini dijadikan sebagai tawassul, sebagai sandaran kepada permohonan Allah Subhanahu wa taala. Yang dah generasi lama meninggal, dah generasi lama mati. Pak Cik Tan mati ke tak mati? Dia tak mati, dia umur panjang, dia boleh create macam-macam cerita. Bila sampai kepada umat-umat yang terkebelakang, yang dah hanyut, dah hilang pegangan hidup, maka yang terakhir pesanan daripada nenek moyang kamu dulu yang sempat aku hidup bersama mereka, mereka minta kalau ada masalah, ada permohonan, ada kekangan dalam hidup, maka sembahlah patung-patung ini dan bermohonlah di samping mereka. Akibatnya berlakulah menduakan Allah, mempersekutu dan mempersyarikatkan Allah. Lalu waktu ini datanglah Nabi Nuh alaihissalam, diutuskan oleh Allah untuk merubah apa yang telah terjadi.